Uria wari gavana wa kaunti ya Meru, Kiraitu Murungi, naregene na miario iria igutambua ati kiria akwenda ni giti kia uminista, akiuga ati na bata na giti kiu kana kinya gia kamiti ya ithurano na mianka IEBC. Kiraitu augite ari kuringwa mbicha bari na Rais Ruto, nteto ni ciethiirwe igitambua na ekirwa mantu nkabu, untu akanite na kuuga kiria tu orire Rais ni gutigira Kirimara ni gikumamirua kenda omba kwithirwa akithangikira Meru bwega, untu buria bwikiri ni Mithika Linturi, uria augite Meru itithirite ikiewa gitio ni thirikari ya Kenya Kwanza, na Rais nabatere kuthikira uuge bwa akari ba Meru. Noe mubunge wa Maara Kareke Mbiuki akiuga Rais nombanite kiri kumamiria kirima na njira ya kujukia munini ari Kindiki. Barite jaja kiri mambura ja o mwaka ja sacco ya Yetu, jaria jagukinyikinya ni Minister Wycliffe Oparanya, mubunge Shadrack Mwiti na bangi. Mutugi Kare gatwambiririe nacio. Nione nimepigwa picha na yeye siku ingine ikaleta mambo mengi, ati hata mnanitafutia kazi ingine ya electoral, mimi sitaki hiyo kazi. Ni migambo ya uria wari ngavana ja Meru Kiraitu Murungi, akiuga ngugi iria ikwirikana na kwewa ya IEBC we atikumienda, na akiuga mbicha iria aringi na Rais William Ruto, we naikanirite ti ngugi acwaga, indi no kabaranairie uria bakethira bakiomora kirima. Pia nitaka kutangaza, nilimwambia abomoe Mount Kenya. Kwa sababu kuna mambo ingine tuliona ya pande ule mwingine, lakini hatukuona upande huu. Kiraitu Murungi, bari atongeria bangi barite kiathone kia mucemanio jwa AGM ya Yetu Sacco, aria mubunge wa Maara Kareke Mbiuki agwete migambo ya Kiraitu Murungi mbaru, akiuga kirima no gitite na mbere kumomoka. Gitumi kiria thaa iji thirikari ya Rais William Ruto ithirite ikiba DP Kithure Kindiki na atongeria baba bakiaria kiuthuranone giki, bethira bakiuga bakagwata mbaru DP Kindiki wamwe na thirikari ya Rais Ruto kenda matura ja Meru jethira jakigunika na mirandi ya witi na mbere. Lakini saa hii tumeona mlima imeshuka. Hiyo kiti ilikuwa pande ile, Murungu aringa kiama in a very mysterious way. Tuona giti kia deputy president. Hii mlima tulisema tumeonekana. Tutaki siasa, tunataka maendeleo. Mkitaka hii maendeleo, mmeongea mpaka muwe karibu. Na nyinyi mna bahati, mmepewa deputy president kutoka hapa. Siasene cia ja Meru, baingi ba atongeria bakiaria ni baugite ititite bwega, na bakiuga no atongeria ba Meru bagakara nthi bamionokie. Aria akiaria waziri wa iwanda Wycliffe Oparanya, augite Meru ni ikare nthi ibange, nawe Kiraitu Murungi agituma Oparanya kiri Rais Ruto, akimwira eta amwire kaunti ya Meru no kayeterete ntariki 14 mweri jwa 3, aria kuuma ntuku iu Meru ikethira ikigita igamba, na Kiraitu Murungi akiuga atongeria ba Meru bakara nthi garune, bethire bakibanga. Migambo iria ithirite ikigwatwa mbaru ni uria wari waziri wa urimi Mithika Linturi. Na Oparanya, Meru is not just a simple county. Na niwaambie hawa watu wakisikia, lazima iheshimike. Na tukisema Meru tumekosewa heshima, ni ukweli tunasema. Meru na nyinyi muketi, mjue vile hii hapa hii county kidogo, na mjue on how you are going also to position ourselves. Sisi hatuna shida. Oparanya, ukirudi Nairobi, mwambia boss, sisi hatuna shida, tunangojea. Si ndio? Na tarehe ni 14 mwezi wa 3. Kiu ikio kiatho kiatu nakio kia Meru kiria kinene. Kambuge timu ikethira yari na coach umwega, timu nefungaa mbao, coach akaritaya, akeeta home, tweta World Cup, ukoona mucethi uria waritayire nontu ma general yati retire, mantu agathuka katwira timu na acesaji baria bea wacokia kianine twafunga mbao. Kiraitu akipita tena, akaangusha Munya. Haya, mmeangusha Kiraitu, mmeleta mama. Tena nimeona Mambo iko hivi hivi, sijui impeachment, sijui sasa watu wa Meru mnataka nini? Lakini sasa they always say that politics is local, si ndio? Tunamwachia hayo, wenyewe mfanye uamuzi, ule ambao atafanya kazi yenu au ule mnapenda, mnamweka hapo. We have to have a large meeting in Meru to say the Meru we want. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.